Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita lemai tu. Pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS menang ba 76 ari 82 penuduk Kunsil Negeri Dun mai reti ti chukup besai ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyerumba taun kelima nyadi Kepala Menteri Sarawak. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, pemujur tu mandangka rayat pechaya ke pegai Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Zohari nyadi Kepala Menteri mengkang ngemujurka pengawa negika kuasa enggau hak Sarawak. Sebab itu, kita amat berbangga bahawa Yang Amat Berhormat Ketua Menteri selama ini sejak dia mengambil alih kepimpinan, apatah lagi kita berlandaskan perjuangan kita menerusi GPS ini. Setelah kita mengambil keputusan untuk keluar daripada Barisan Nasional supaya kita bebas bersuara, memperjuang dan mempertahankan hak kita. Dan kita tidak akan terikat dengan kemelut politik di Semenanjung Malaysia. Datuk Amar Awang Tengah madah munyi nya maya ba program Malam Apresiasi Petugas Pilihan Raya Negeri ke-12 PRN 12 Sarawak renggat Dun Bukit Kota enggau Dun Bukit Danau di Limbang kena hari 6 tu tadi. Nambah ke jaku iya, Datuk Amar Awang Tengah madah, perintah GPS semampai chakah ngetan ke penegap politik di Sarawak lalu nentuka pemansang ngagai negeri tu ulih disungkakka. Ba pengerami nya, iya ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal 2 enggau Menteri Dagang Antarabansa enggau Pemeranak Puku Sarawak ngenataika jaku terima kasih ngagai bala pengereja pengawa parti ti udah bebendar nyaup ngemujurka PRN 12 tu tadi. Tanpa adanya gerak kerja yang tersusun, kita tak boleh mencapai apa yang kita cuma nak rancang untuk dijalankan. Jadi itu kejayaan ini banyak bergantung kepada gerak kerja yang dilakukan oleh kita semua untuk memastikan apa yang kita perlu rancang dan laksanakan dalam suasana yang berbeza dapat kita laksanakan dengan jayanya. Jadi tahniah sekali lagi kepada semua petugas-petugas kita. Buat berita nangkan ketuk. Projek ngagak smart traffic light di Kota Semerahan dekat nyawab mutar ke penusah jalan sekut ke Diatuk Benung di Gaga. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin madah, traffic lightnya berkena ke teknologi baru Artificial Intelligence. Bukan smart traffic light yang menggunakan artificial intelligence di mana ini traffic light dia boleh kawal, we can control the number of vehicle. Misalnya di simpang, dari sebelah sini tak ada kereta, sini banyak kereta. Jadi kita bagi masa laluan ini panjang lagi. Itu kita tak, itu yang tak ada kereta itu, kita itu merah lah. Ya, hijau bagi yang banyak kereta. Jadi itu dia automatik, ada sensor boleh kontrol. Ia berjakuk menyinyak maya berandau dengan media udah berjadi ke kimpin pengelikun Jalai Alun di Kuching sehari itu tadi. Projeknya digagak buat roundabout Setia Raja Semerahan Stutong Semerahan, Simpang ILP LKIM, Pusat Jantung Sarawak Semerahan, Enggau Universiti Malaysia Sarawak Unimas Semerahan. Kelimpah harinya, ia megak madah projek kesebaka dekat digagak buat semua traffic light serata negeri itu. Bab perkara bukai, Datuk Seri Lee madah ke Upis Menteri ia dekat ngatur program Awareness Behaviour Change hendak lama agi dikena mai mensia mayuh belak ngemeran ke ulah nitih ke atur jalai alun. Berita di muka. Raban Nembiak Gabungan Parti Sarawak GPS bersemaya dekat majak ke pengawak merik servis ke pemaduk manah bertuju bersawap nempak Sarawak Nyadi Negeri Mansang. Menteri Raban Nembiak Lumba Angga Pemansang Dagang 1, Datuk Gerald Rentap Jabu Madah, tanggung pengawak rabannya berguna bendar ngagai pemujur negeri tu Dudi Ari Ila. Saya telah menjadi ahli di dalam Exco Pemuda Bumi daripada tahun 1996. Masa itu hanya dua orang saja, ketua pemuda dan satu orang lagi. Pas itu hanya satu orang saja. Tidak lebih daripada tiga orang. Dengan kita puji Tuhan dan kepimpinan GPS, lapan orang menjadi YB dan lapan orang ini dalam kepimpinan saya sebagai ketua pemuda, kita akan memberi perkhidmatan yang terbaik untuk semua. Bukan saja di Mukah, di Betong, di semua Sarawak, kita akan memberi perkhidmatan yang terbaik. Kerana orang muda lah yang akan menentukan masa depan Sarawak. Sekarang kita diarah pembangunan yang lebih lagi, yang meningkat daripada segi polisi yang membuat Ketua Menteri Tinggi Abang Jo. Dari segi polisi digital, ekonomi digital, dari segi pembangunan belia, dari segi pembangunan jalan pesisir kita dan sebagainya. Termasuk juga Airport Mukah. Berjakuk buat majlis santai belia berserimbai enggau penemuan ia ke Mukah. Empat lama tu tadi, Datuk Gerald ke Mega Adun Layar. Belak meri jakuk terima kasih ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti ngandal ke raban nembiak nyaup majak ke pegai Perintah Sarawak. Dulu harinya Adun Telian Royston Valentine berjakuk ia madah ke pengawak numbuh ke Siti Parti Raban Nembiak buat Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB kelait ti tampak madah ke Kepala Menteri dekat ke Raban Nembiak belak ngambil bagi buat pejalai politik di Sarawak. Beberapa hari ini kita ada dengar daripada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri sendiri mencadangkan untuk perubahan belia, sayap belia di dalam parti PBB lah. Itu salah satu petanda bahawa golongan belia ini akan diiktiraf. Bukan bukan akan, sebenarnya sudah lama kita diiktiraf, mungkin kita tidak nampak peluang itu, mungkin kita tidak kurang jelas platform yang ada yang telah diberikan kepada kita. Jadi ini satu mesej yang jelas kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita untuk golongan belia terlibat di dalam politik secara langsung. Kelimpahnya Datuk Gerald Enggau Royston bisi berjalai bertemu dengan rakyat bermakit Mukah kena hari 6 tu tadi. Seduai ngena awaknya berandau enggau mensi mayo dia kelimpah bala ke berjual bermakitnya. Penemuai Datuk Gerald ditandu enggau pengawak ngabas Palan Ampubah di Telian Ulu lalu ditangkan enggau pengawak ngulu Pekit Tenis Mukah 2022. Penatai ia ke Mukah ditandu enggau pengawak ngabas Palan Ampubah di Telian Ulu lalu ditangkan enggau pengawak ngulu Pekit Tenis Mukah 2022. Buat berita nangkan ketuk. Peranak Kampung Senibung dekat bisik gelanggang futsal ke baru ke digagak dengan program Transformation Menua Pesisir RTP tahun 2022. Menteri Muda Perengkap Pengangkut Dua Sarawak, Datuk Henry Harry Jinep, madah ke projeknya digagak enggau ungkus RM150,000. Berjakuk buat program bergulai enggau raban nembiak Kampung Senibung, ia kemega Adun Tasik Biru belak madah ke projek ngemanah ke Balai Mensemayoh Kampung Senibung dekat digagak enggau ungkus RM30,000 ari projek Mit Menua Pesisir MRP. Penataya sarinya megak merik RM5,000 ngagai gerempung raban nembiak genturung pendiaunya nengah agih belanja ke sebaka. Berita diteruskan ngau pengawak ngerabi raban gawak ke Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB N58 Balingian ti diatur empai lama tu tadi. Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi maya berjakuk buat pengeraminya madah pengeraminya diatur dikena merik terima kasih ngagai semua pengerja pengawak enggau agensi berkawal enggau pengawak berpilih besar negeri PRN ke-12 Sarawak. Diharap kita akan terus apa nama, memikul tanggungjawab yang diberikan rakyat kepada kita semua, termasuk saya sendirilah sebagai wakil rakyat di kawasan kita, dan bekerja sebaik mungkin kepada rakyat di kawasan kita dan bekerjasama dengan agensi-agensi yang terlibat. Di Lambir, Menteri Muda Raban Nembiak Lumba Enggau Pemansang Dagang Dr. Ripin Lamat minta projek ngagak baru Jematan Sungai Satap 1 digagak niti ketimpuh ke udah diletak. Ia kemegak Kaban Kunsil Negeri Adun Lambir madah nengah penerang buat laman Facebook hari nantuk tadi madah, naka kereta projeknya benung digagak. Dulu harinya ia bisik datai ngabas tabak projeknya tik berkena ke ungkus RM500,000. Jematan Sungai Satap 1 tu di tengah peranak rumah Awain Seloy enggau rumah Mokeng kelimpah ngelawak sekolah primary SK Ulu Satap. Naka tu dulu edisi malam gulai ngaku Leticia Kila. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS sengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.